Numit humni katanga silaglaba matam asida image sana sangaida lahodriba nungsijarba itunga ngasigi ise iselina khwai khudingo chingna numit humni wani matam asida image kangai sumanga amade image masai konda chatsaningba adugo chatpadi ngamahudraba ipaipal imaibel sing adu ngasi aige thongal mapa phauduna lakingai matam asida athen pot maybe mayra okpiduna imagi maphamdagi pulsi nungsangba te takaidaba pulsi mare amani bihoro haidunasu sinjal langjaniba harawo committee magi dagi paujel sumatang hanna napijari imagi thogalasibu yaugane haiduna lakpiriba isesal isnaw singadu aikhoi hujik chatnabagi siam sabu loisinlaklei adomna lakleba khonglak adudagi khara khajik kalak thambiralaga imagi masa ikhungang asigi nungsijaraba imaibel ahlaman kwai punamangna aigi thongal mapada athen pot kat peduna maybe mayra of peduna imagi maphamdagi punsi nungsangba tek takaidaba punsi maren ama phangnabagidamata thawni biro haidunasu sinjal langjariba harauba thawgalki maigedagi paujel asmatang norukna pijari maram asina ikhungang irai kaisigi nungsijaraba ahal oirabi image sana sangai dadi lakpa ngamja hudraba sahi masing ramlapkana adubu ngasi aige thongal mapa phawringagi matamasi image khonchot chaluraga image sana sangai kana halakpa matamda aige thongal da soru maikul thamuna image patauti nimuna pasadu akhabada pambi oisu roisan image digi amari
Singo, ibu
Imai bel sing ipai pel sing imana lakpa sida taram taram na opiram ge damak tasu harau ba thogol imai ke dige haningai letuna thagat putong doksari busim sangba tek takai daba sahong manga hongma busim maren ama phangba oirsan waidu nasu thogol na image khongla khada punen jari Aku pura ni music seat jago. Lucy Zeraba Imai Belsinga, how do you open to be Ima? Oh, let me have a sabon token and corporate. Mapamasi Pantu from your Pamasiga, Port Landva, how do Ima, the Sana Sangai, the Pamasiga, and Chilani. Masiki Tamaki, Lumbo Maya Leka, Imai Belsingo, Harao Basibu, the Kajan of the Landel, Harao Buggy Token Loop under the program committee, Michael Benay, hiding island in the Taga Pamanga. Hello. Nunggoy mbayay laikay ginuksi jarba imay belsin na mapam masida nongpok pantoy di imana ko inalamyang ba sa balamtong pulang torang pamatam masida tumpam asibang tada ay koy gilam tumpam oy ba jaga asida hogje mag bot lan bagi kauram madyo hogje mag mapam masida yoksilak tuna layre masigda mag Nunggoy mayay laikay gi imay belsin bo harau babu Kari da soy kingam kindage haid na yam na kup na sena jariba harau ba thogallo itam nunggoy di mai kindage hain ngai le kin thagat pa phong dok jari lai ji lo shelo gum ri ji noi ni nga tan na ko mani ko ya tu nga tan ni sigi mamai da ma la ki ne ba ka kai ji ma ma la ki ne ba Halo, cek halo.
Hello, say hello. Hello. Hojje pot nan be imagi sana sangai de lengsin birang lepa nung sijar be ichel che nung koi makha lai kai ge nung sijar ba ichel singni imai bel singni ngasi tare ni chalak penong pok pan thoi bi imana koi na lamyang pasabal lak thopang nung koi makha lai kai ge pak taur lampang asida harau kaya pangdog lagi matagum lang lipa imagi mapamda pot nan balak lipa hawjung magyet gi changlak lipa ima ibel sinasi amuka sonna thagat pa pangdog chari loina ima ibel sinasi pasu punsin nung changba pek to kai daba wa ta pa daba manggol sirpa ima na pina bin oira sinu haidna harau pathagallu itam nung ko gi mai kai dagi imagi mapamda khorum jari
즐기라 세수라 화이리바 룸바미 구르마 풍리바 싱우나 너희 cây ôn đu na